Uudised on eetris ja stuudios Rohke Debelak. Vaatamata sellele, et riik loobus eesmärgiks saavutada aastaks 2030 100% taastuvenergia tootmine, liigutakse alternatiivenergia suunal ikkagi edasi ja elektritootmine viiakse valitsuse sõnul massidesse. Valmis on saanud personaalne elektritootmise komplekt igale inimesele. See koosneb nailonist kombinesoonist ja villasest tekist. Kui kombinesoon selga panna ja sellega teki peal rähelda, siis hakkab tekkima staatiline elekter, mis portatiivse trahva abil muudetakse kas alalisvooluks või vahelduvvooluks, kuidas just tarvis on. Kui 4-liikmeline pere näiteks rähkleb üheskoos peale töö- ja koolipäeva kas või 2 tundi, toodetakse nii elektrienergiat, millega saab ajada keema kannu vett või laadida 4 telefoni. See tekitab motivaatori ennast füüsiliselt rohkem liigutada ja samas paljud inimesed niigi siplevad kogu aeg võlgades ja kui nad selleks ajaks kombinesooni selga panevad, on sellest siplemisest vähemalt midagi kasu, teatab valitsus ja lisab, et elektrienergia mikrotootmine on Eesti energiapoliitika tuleviku vundament. Ja välismaalt. USA president Donald Trump annab oma sotsiaalmeediakontol teada, et sõjaväeparaad USA armee 250. aastapäeva tähistamiseks oli võimas ja hästi korraldatud. Presidendil on plaan tutvustada ameeriklastele nende sõjaväge senisest tihedamini ja selleks hakatakse järk-järgult üle maailma Ameerika vägesid koju tagasi tooma. Praegu ei ole USA pinnal piisavalt vägesid, et tagada paraad kõikides linnades. Los Angeleses on tehtud mõned paraadi proovipäevad, aga aasta pärast peaks igas suuremas USA linnas iga päev olema ööpäevaringselt kestev sõjaväeparaad, märgib president postituse lõpetuseks. Ja tagasi Eestisse. Kuigi kauaoodatud valimisäpp jäi taas valmimata, ei ole Eesti digiriik siiski seisma jäänud. Selle asemel lansseeris valitsus uue mobiilirakenduse Mulle meeldib, kus iga kodanik saab kord nädalas meeldetuletuse, et Eesti on lahe. Pärast aastast tööd sai selgeks, et valimised, kas parlamendi, kohaliku omavalitsuse või Europarlamendi valimised on liiga pingeline ja keerukas teema. Rahval oleks vaja midagi pehmemat, selgitab projektijuht. Mulle meeldib äpis saab näiteks valida, kas sulle meeldib rohkem rabarberikessell või kultuuriminister, pannkoogid või ülevõllikiik, lennujaam või koogelmoogel. Need ongi teinekord sama olulised valikud kui riigijuhtide üle otsustamine, teatab digiministeerium. Ja mitmesugust. Eile andis ennast politseile üles 39-aastane elektrikuna töötav Enn, kes andis teada, et kahtlustab ennast ulatuslikus rahapesus. Kuriteoteates märkis mees, et on ennast jälginud mitu aastat ja probleemid aina süvenevad. Põhjust selliseks kahtlustuseks on küll, aga Enn märgib, et vaatamata hoolsale tööl käimisele on tema pangaarve peamiselt tühi. Vahel on pärast palgapäeva midagi, aga 3 päeva pärast on jälle kõik nullis, kuigi midagi eriti kulutada saanud ei ole. Mõned arved maksta, 3 korda poes käia ja pangakonto lage. Kuhu ma selle raha kõik panen, küsib mees ja soovib kaasuses põhjalikku riigipoolset uurimist. Ja spordist. Eile Külgitsest toimunud kergejõustikumeistrivõistlustel tuli 400 meetris esimeseks oma külamees Kaspar Kerge, teiseks tuli võhma värvides võistlev Ants Leemen, 3. tuli Jevgeni Sirkin ja 4. tuli võimle koristaja Angela, kes ütles, et lõpetage see jokutamine ja kisamine ükskord ära, koristaja on ka inimene, tahab enne Aktuaalset põrandad üle käia. Kuulsite uudiseid.